Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yang kita sama-sama muliakan Ketua Yayasan Kanda Al Ustadz Darmawan KH, S.Pd., S.Pd.I., beserta jajarannya, para masyayikh, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, guru-guru kita, wabil khusus juga Ketua Majelis Al-Um Nahdlatul Watan, guru kita Al Ustadz Samsuddin KH, S.Pd. Singkatnya, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Leq kelemaq niki tiang pelungguh senamian bau lanjutan kegiatan majelis taklim saq araq leq Ribat Al-Um niki, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian senantiasa diberikan kesehatan serta kesempatan, diberikan kekuatan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, telanjutan pembahasan tentang berembe entan tiang pelungguh senamian perikeq mayit. Nah, nggih. Berembe entan te adok mayit. Lamun saq uiq niki saq berkaitan dengan adab lamun sakit atau demen ihtidar, demen sakaratul maut. Laguq mangkinan niki insyaallah tebahas berembe tata cara tiang pelungguh pandian mayit. Adab-adab tepandian mayit, insyaallah. Nah, sebelum tebaca kitab tentang cara memandikan mayit, ya tiang bacaan pelungguh sopoq hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab At-Targhib. Motivasi adeq saq tiang pelungguh ran jap dengan mate. Berembe kehebat, kebeleq pahalen te. Saq aran ran jap dengan mate. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis niki terdapat di dalam At-Tabrani. Imam At-Tabrani meriwayatkan di dalam kitab Al-Awsat. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man hafara qabran banallahu lahu baitan fil jannah." Sai saq girang napi aran galiq kubur te? Ibu-ibu, araq girang galiq kubur? Oh, mamo doang. Berarti pelungguh jaq ndeq mauq keutamaan niki. Nggih. Sai-sai saq galiq kuburan, banallahu lahu baitan fil jannah, maka Allah akan bangunkan dia rumah di dalam surga. Ane, kedemen tenane jaq lalo galiq kubur, ndeh. Lamun araq ninggal keluarga, sahabat, jamaah, berlomba-lombalah ibu bapak-bapak untuk menggali kuburan. Karena dengan saq galiq kuburan niki, Allah akan berikan dia rumah di dalam surga sebagai ganti lelah saq uwah galian semeton jari kuburan. Man hafara qabran banallahu lahu baitan fil jannah. Sai-sai saq galiq kuburan, niscaya Allah akan bangunkan dia rumah di dalam surga. Wa man ghasala mayitan. Kharaja min dzunubihi kayauma waladathu ummuh. Oh, ndeq tao gali kubur, basen ibu-ibu, bapak-bapak, ibu-ibu. Laguq ni to araq bagian pelungguh. Barang siapa yang memandikan mayit, kharaja min dzunubihi. Beh sugun dose banden, kayauma waladathu ummuh. Maraq entan saq baruq telahiran. Kanak baruq telahiran, ibu-ibu, bersih, suci. Maka dengan saq mandian mayit, seperti nike, ketika dia selesai memandikan mayit, ketika dia memandikan mayit, maka berguguranlah dosa-dosanya. Bersih dose banden. Maraq kanak saq baruq nela lahir. Nah. Lamun araq kesempatan mandian mayit semeton jari, ndeh mandian. Ni jaq separo, mohon maaf, ibu-ibu, bapak-bapak. Bareh tejelasan, berembe. Lamun dengan nine mandi, sai tukang pandi. Lamun dengan mame ninggal, purayan. Lamun dengan nine ninggal, maksud tiang, sai tukang pandi. Lamun dengan mame ninggal, sai saq paling utame pandiane bareh, araq urutan-urutan. Laguq jaq jelapan telaloq tojok dengan lain juluq, ndeh. Laguq bagus jaq niki, nggih. Saq biase tukang pandi. Adeq laguq maksud tiang, adeq saq tiang pelungguh senamian sebagai keluarge endah harus berajah. Harus berajah. Oh, kelelahan inaq, amaq pandiq laeq demen kodeq segerah demen mate meninggal dunie dengan pandian ondeq, lamun aku jaq aku pandiq. Pelungguh ye entan berprinsip. Nggih, ye saq paling bagus. Laguq lamun pelungguh ndeq tao jaq, suruq dengan ceket. Nggih, dengan saq paham memandikan. Nah, jadi sai-sai saq mandian mayit, maka dia berguguran dosanya, terhapus dosa-dosanya. Maraq entan baruq ne lahir ndaraq bedoen dose bande. Wa man kafana mayitan kasahullahu min hulalil jannah, sai-sai saq kafanin mayit, sai-sai saq bongkosin mayit, maka niscaya Allah akan memberikan dia pakaian dari pakaian-pakaian surga. Ye entan jaq adok semeton jari, solah entan tekafanin, lemaq tiang pelungguh tekafani. Lemaq tiang pelungguh diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pakaian-pakaian dari pakaian surga. Wa man azza hazinan albasahullahu taqwa wa shalla ala ruhihi fil arwah. Sai-sai saq odop-odop dengan saq nyangke susah, nyangke sedih, sabar semeton, mule ye entan jari manusie, yaq temate doang. Sabar doang, nggih, sila sabar. Bace innalillahi wa inna. Teodop-odop dengan saq nyangke sedih niki. Albasahullahu taqwa, maka dengan niki akan diberikan pakaian ketakwaan. Teicanin dengan saq ngodop-odop niki rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa shalla ala ruhihi wa fil arwah, dan para malaikat akan mendoakannya di alam arwah. Nggih, wa shalla ala ruhihi fil arwah. Maka shalla di sini artinya doa. Tedoan tiang pelungguh, ruh tiang pelungguh niki didoakan oleh Allah, oleh para malaikat, didoakan oleh semua ahli saq gaib-gaib niki di alam arwah, di alam ruh, tedoan tiang pelungguh ruh, adeq saq solah, adeq saq bagus ruh niki. Wa man azza musaban kasahullahu hullatain min hulalil jannah wa la taqumu lahumad dunya wa man. Sai-sai saq odop-odop saq dengan saq terkena musibah. Baruq dengan saq sedih. Nggih. Laguq niki jaq, lamun dengan araq odop-odop dengan saq terkena musibah. Misal kecelakaan, misal lawoq, misal sakit. Kasahullahu hullatain. Maka Allah akan memberikan dia pakaian dengan dua pakaian. Min hulalil jannah, yang mana pakaian niki dari surga. La taqumu lahuma dunya, ndeq sebanding due pakaian niki kance dunie beserta isinya. Ndeq araq laloq dunie ni lamun tebanding kance due pakaian surge. Secarik kain surga doang ndeqne bau pade kance dunie niki. Secarik. Napi kenen secarik? Ah, semeni, waye. Satu sobekan pakaian surga jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Seandainya pakaian surga jatuh di atas dunia niki, selapuqne terang benderang dunia niki, ndaraq tane gelap. Lamun bidadari betejoh, peh, unin betejoh jok lautan, maka lautan akan menjadi tawar, engkah asin. Lamun ite betejoh jaq seke asin. Ya, jari seke paeq lautan isiq. Betejoh bidadari ke lautan, lautan akan berubah menjadi tawar, airnya akan menjadi harum. Lamun ite jaq seke mambun. Hah? Laguq lemaq ibu-ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, terutama niki, pelungguh akan menjadi ratunya para bidadari. Pimpinannya para bidadari. Kemben pelungguh? Padahal di atas dunia menu-menu ruan te. Tetapi kelak di surga, pelungguh akan menjadi pimpinannya para bidadari, ibu, kemben alasan? Sengaq pelungguh bilang jelo sujud jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertahan dari segala ujian. Sabar gaweq ketaatan. Sabar jauhi kemaksiatan. Maka Allah akan menganugerahkan pelungguh. Oh, lamun bidadari jaq wah kenaq laloq taoq, solah taoq leq surge, ndeqn wah lelah laloq jok bangket, ndeqn wah lelah meriap, ndeqn wah lelah betian, ndeqn wah lelah melahirkan. Maka pantes dia akan menjadi bawahan pelungguh. Laguq menu deh, semua di dalam surga itu ada keridhaan. Ndaraq istilah dengan cemburu, ndaraq istilah dengan gedek, ndaraq istilah dengan pokok sifat lenge leq dalam surga nu ndaraq. Semua sifat yang buruk di dalam surga nggak ada. Solah doang saq leq dalam surga. Kenapa? Karena sebelum kita masuk surga, amin. Semua orang yang mau masuk surga terlebih dahulu mandi di telaganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berguguran, bersih semua jiwa-jiwa kotor itu, ndak ada lagi. Mones bersih, meneng doang aten tiang pelungguh senamian, solah doang aten tiang pelungguh senamian. Jadi kita masuk surga itu dalam kondisi suci bersih. Nah, jadi ibu-ibu, pelungguh akan menjadi pimpinannya dari semua bidadari. Saq mauq semamaq selakian pelungguh. Anden selakian pelungguh mauq 1000 bidadari, pelungguh jari ketuan leq 1000 bidadari itu. Ndeq tecemburu, Pak Ustaz. Ndeq. Ndaraq aran cemburu-cemburu. Dunia doang taoq cemburu niki. Akhirat jaq ndaraq cemburu-cemburuan. Tiang? Oh, tinggi pangkat pelungguh lantaran niki. Lelah pelungguh leq atas dunia. Bertahan dari segala ujian. Niki te dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menghargai usahen pelungguh. Bilang jelo Ahad ditem pelungguh ngaji, lelah bidadari jaq onteng-onteng doang leq dalam surga. Ndaraq kepanasan, ndaraq kenyetan. Lamun pelungguh jaq kepanasan mangkin, ndeqman araq asen te. Lelah tokon masih beri, ndeqman bekeramik nike. Ah, basaq buit. Angkaq ie antih bae. Ndeh, ndeq teman nedak kelemaq jaq. Lamun wah beredak jaq solah, insyaallah. Nggih. Lamun wah beredak, petaek malik jok atas. Ah, kuat-kuatan doe ente ndeh. Insyaallah tebareng-bareng bedoe ibu-ibu, bapak-bapak. Mudah-mudahan bangunan taoq tiang pelungguh senamian melinggih melungguh niki pertame teridoan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertame tekayunan, teharepan. Adeq tesaq taoq tiang pelungguh niki teridoan siq Deside Allah, adeq saq ie kance bareng lemaq leq akhirat, tambe jok dalem surge. Kemudian Nabi, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man ittaba'a janazatan hatta yaqdiya dafnuha, kataballahu lahu thalathata qararit." Sai-sai saq turut jenazah, sampai selesai penguburan, maka dia akan diberikan tiga qararit. 3 qirat. Nah, sampun leq dalem sopoq hadis niki, mbe jaq aran teparan aran 1 qirat, ya Rasulullah? Mbe teparan aran 2 qirat, ya Rasulullah? Leq sopoq hadis jaq 2 qirat. Tapi di hadis niki, tiga qararit. Saq aran qirat niki, 2 qirat niki, mithlu Jabalil Uhud. Seperti mithlu jabalain. Seperti dua gunung. Dua gunung Uhud. Beleq. Berarti lamun 3 qirat maraq entan telu gunung. Tiang pelungguh senami ente icanin sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala mengikuti jenazah sampai dia selesai penguburan. Nah, laguq niki araq sekeq hukum leq dalem niki, ada persoalan hukum di sini. Embe saq teganjar saq diberikan pahala 1 qirat, apa, 2 qirat, mengantar jenazah dapat 1 qirat leq dalem sopoq hadis niki. Embe saq teparan niki? Lamun tiang pelungguh nurut jenazah, artinya mengiringi jenazah niki atau mbe julun jenazah atau murin jenazah. Lamun dengan toaq jaq julun jenazah taoq sebenar. Lamun dengan toaq ninggal atau wah baleq, leq julun jenazah taoq tiang pelungguh lampaq, muri taoq jenazah. Lamun kanak kodeq ninggal, julu taoq jenazah, tiang pelungguh leq muri taoq. Ya, kembeq niki? Tiang ndeq bani kanak ni. Justru tiang pelungguh berharap syafaah oleh kanak niki. Kanak niki bersih suci. Dia meninggal dunia dalam keadaan bersih. Ompol-ompolan tame jok dalem surga kanak niki. Kanak ndeqman baleq, ninggal dunia, masuk surga itu. Ie saq anteh dengan toaq lemaq leq dalem surga. Ada sebuah gunung di dalam surga, gunung niki semua anak kecil yang meninggal dunia, ie to nganteh, kance sai kance nganteh? Nabi Ibrahim Al-Khalil, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nganteh, mbe to dengan toaq kengoneqan. Lueq lalo urusan aran leq dunie. Sugih lalo, leq ndeq wah besedekah, bezakat laeq. Misal. Angkaq adeq saq jelap-jelap tame surga ne. Besedekah. Infak. Ya, nyumbang. Ibadah kuat-kuat, adeq saq jelap tame surga. Amin. Jari, dia akan menunggu, anak itu menunggu di sebuah gunung bersama Nabi Ibrahim alaihissalam. Mbe to amaq, mbe to inaq, lamun araq ruen amaq inaq, turun si anak menyambut orang tuanya masuk ke dalam surga. Ah, iya, mun dengan soleh-soleh laeq niki, ibu-ibu, bapak-bapak, mereka nunas jok Deside Allah, adeq saq araq bae anak mate kodeq. Sengaq niku tame lemaq kanak niki jemput dalem surga. Laguq itang ite jari bani badeq. Alhamdulillah, jari solah nah selapuq nah, deh. Nggih. Nah, jari, anden makanya lamun araq jamaah kita yang keluarganya, anaknya meninggal dunia dalam kondisi masih ndeqman baleq, maka berbahagialah, maka bersyukurlah, kabar gembira bagi pelungguh, anak pelungguh niki ye jari syafaah, penulung pelungguh lemaq leq dalem surga. Susah ruen amaq, dateng kanak niki sebagai penulung. Oh, ya Allah, laeq leq atas dunie, dia bersabar ayah saya, bersabar ibu saya menahan kesedihan kepergian saya. Ya Allah, saya tunas dengan keagungan-Mu atas kesabaran mereka, tolongi mereka. Bijen pelungguh saq meninggal dunia dalam kondisi kecil niki akan datang menolong pelungguh senamian, ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, jari lamun niki, ya, keutamaan dengan saq meninggal dunia anak. Deh, masih kodeq. Maka maraq unin saq baruq niki, lamun laeq niki dengan soleh laeq, lamun araq keluarga anak meninggal dunia, masih kodeq, cemoh laloq niki. Bahkan lamun ndeqman araq bedoe nadin saq araq. Nah, niki laguq sang ite jaq berat laloq badeq. Berat laloq. Mudah-mudahan saq panjang umur adeq saq selapuq tanen dendeq tebau aran saq aran rasaq nerake niki. Adeq saq selapuq keluarge, bai baloq anak, bai baloq selapuq keluarge semeton. Nggih. Adeq saq tame surge bareng-bareng. Wa man ittaba'a janazatan. Nah, tiang ulang. Jari araq hukum kesebutan si Imam Ibnu Hajar rahimahullahu taala, mbe dengan saq mauq pahale qirat niki lamun anter jenazah? Dengan saq mauq qirat niki lamun tenurut, ndeq lampaq mesaq-mesaq. Misal tenguayaq, atau misal tetelat ndeq mauq niki jaq. Tiang? Nyangsang-nyangsang berembe? Oh, nah, saq mentin endah kurang bagus. Adeq saq sopoq-sopoq langan. Ah, niki saq mauq pahale niki. Basen Ibnu Hajar Al-Haitami. Jadi tafsiran hadis, "Manittaba'a janazatan," sai-sai saq turut, nurut. Mbe kene nurut? Bareng-bareng kance jenazah. Ini penafsiran Imam Ibnu Hajar di dalam kitab. Jari lamun lain langan ndeq naran nurut niki, nyelempeng ngaranan. Apalagi mesaq-mesaq lampaq, ah, ndeq nurut aran niki. Ah, baun yang penting satu rombongan niki jalan. Iye teparan aran nurut. Iye teparan aran tafsiran hadis, "Manittaba'a janazatan." Iye tafsiran Imam Ibnu Hajar. Jari sai-sai saq turut jenazah. Saq aran turut bareng-bareng kance jenazah. Iye kenen. Jari lamun ndeq bareng kance jenazah, wah, jenazah sudah ada di kubur, nie masih leq masjid. Ni biase tegawe situ. Niki saq, aduh, niki. Ah, niki jaq ndeq temauq pahale qirat. Enggak mauq pahale saq nguburan doang. Lamun pahale mengantar niki ndeq temauq. Nah, iye basen Imam Ibnu Hajar rahimahullahu taala. Nah, jari lamun teanter jenazah, berembe lamun telueq lalo kancen? Sampai muri toq, ndeq kembe-kembe, yang penting tebareng. Yang penting tebedelok kance mayit. Ah, laguq saq baruq niki tiang ulang, lamun jenazah dengan toaq atau dengan wah baleq, tiang pelungguh oleq julu. Kembet leq julu, ibu-ibu, bapak-bapak, tiang pelungguh sebagai tafaulan, sebagai bentuk gambaran tetunasin pertulungan untuk dengan saq ninggal niki. Tiang pelungguh leq julu sebagai tameng, sebagai penjulu, "Ya Allah, ni muri taoq panjak ndeq lile lalo leq julu. Muri taoq panjak, tiang kami semua di depan ini nunasan pertolongan untuk hamba-Mu saq leq muri niki." Sengaq ndaq kasan deq wah baca laguq iye sempene istilah tafaulan. Maraq ruan te, ite jari penanggung jawab, ya Allah, ite sebagai penulung, sebagai tameng leq muri ni, ne takut leq dosen. Araq jari manusie wah lueq dosen, ibu-ibu, bapak-bapak, dakaq saq bergelar ape-ape gelar te. Ah, nggih. Kemudian laguq lamun kanak kodeq jaq, kembeq leq kanak kodeq jaq julu taoq, sengaq bersih kanak niki. Justru tiang pelungguh nunas jok Deside Allah, adeq saq kanak kodeq niki tulung tiang pelungguh. Kebalik kan. Ah, lamun kanak kodeq jaq tenunas, "Ya Allah, berkat kanak kodeq saq suci bersih niki, tulung kaji ni, selapuq jamaah saq leq muri-muri niki, tulung te. Pertolong, berikan kami pertolongan." Laguq lamun dengan toaq atau dengan wah baleq jaq julu taoq tiang pelungguh. Kemben, "Ya Allah, bantu mayit saq leq muri niki. Berkat kehadiran selapuq jamaah saq leq julu niki." Iye kenen. Laguq kan biase jaq ite doang muri taoq te, nggih. Entoaq, engkanak muri doang taoq te. Aran jaq kan nurut atong jenazah, saq aran atong niki muri, oh, ndeq, saq aran beratong ndeq harus leq muri. Anet lalo atong haji. Enseranah leq haji leq julun, ndeq, muri taoq tetep beratong aran te. Dakaq saq tiang pelungguh leq julun mobil paling julu, aku jaq ndeq mele calon jamaah haji leq julu. Aku harus leq julu. Misal, teparan beratong endah unin teparan niki. Saq aran teberatong niki, enden harus dengan saq tatong niki leq julu. Nggih? Ah, niki ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah. Kemudian, al-qiratu minha a'zamu min jabali Uhud. Satu qirat itu lebih besar daripada gunung Uhud. Nah, ndeqne maraq permisalan tiang pelungguh Gunung Rinjani. Anden te 3 qirat, mauq 3 qirat, maka maraq kebeleq telu Gunung Rinjani. Ai kebeleq pahale, tendeh leq atong jenazah. Nah, silaq terajin-rajin lalo layatan. Wa man kafala yatiman wa armalah. Sai-sai saq kafal. Kafal itu artinya urus. Saq urus anak yatim atau armalah. Napi kenen armalah? Hah? Armalah niki dengan toaq saq santen wah toaq. Ie kenen armalah. Silaq. Sai-sai saq bimbing, saq urus anak yatim kance dengan toaq, saq wah santen sin toaq, berembe kebeleq pahalen, adzallahullahu fi dzillihi wa adkhalahul jannah. Dengan saq bimbing, saq urus anak yatim kance dengan toaq, maka dia akan di bawah naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq. Lemaq, leq akhirat, dia akan dinaungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika semua orang kepanasan, dengan niki ndeqne kepanasan. Ketika semua orang ketakutan, orang ini tidak akan ketakutan. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan dia perlindungan. Ya. Wa adkhalahul jannah. Kance dengan niki, yakni teican tame surge. Ye kehebat keutamaan tiang pelungguh urus anak yatim. Mbe kenen anak yatim? Anak yatim niki saq ndeq neman baleq, ye aran anak yatim. Lamun baleq ya ndeq anak yatim. Wah, pelungguh papuq tuan, anak yatim pelungguh, anak yatim piatu. Oh, ndeq. Nggih. Wah, baleq wah ninggal doang kan? Anak yatim ite unin, oh, ndeq, ndeq aran anak yatim pelungguh. Jadi anak yatim niki kanak saq ndeq neman baleq. Kembeq ukuran ndeq neman baleq? Karena ndeq neman baleq niki ye santer laloqne berat kanak. Di saat anak-anak membutuhkan belaian orang tuanya, tiang, masya Allah, alhamdulillah, Al Mukarram Bapak Tuan Guru sampun hadir. Minggu murin tebace fikih nggih. Insyaallah minggu murin tebace fikihnya insyaallah. Ihtiram. Hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur fi taatillah, murah rezeki yang halal serta barokah, nggih. Dan diberikan kekuatan dalam dakwah, dalam mengajak umat ke jalannya Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kelompok sekediq doang insyaallah untuk baru hadisnya, keutamaan tentang kaitannya dengan pengurusan jenazah. Lamun fikih njaq, lemaq muri insyaallah atau malam Ahad. Ubian ndeq mauq hadir ibu-ibu, bapak-bapak, karena lelah laloq ko. Jam 3 ko lampaq jok to, tejemput jok te mas-mas, nggih. Lelah lo irap, ndeq kuah istirahat, terus tulak malik sekitar jam 8, lampaq malik jok te acara sambelia. Mulai leq sambelia Mataram lait, bian-bian tule. Kalau lelah irap, ngantok irap, sa piram sampai ayo, ya muk dia bawa hadir bian niki, ampurayan. Nah, jadi sebelum tiang selesai niki araq amal untuk almarhum Briptu Ardian, nggih. Kemudian juga araq amal dari Saimah. Kemudian dari amal dari Inaq Bariah. Mudah-mudahan selapuq penyumbang niki dengan segala hajatnya, baik hajatnya untuk keluarga yang sudah meninggal, adeqn saq keluarga selapuq tejariang kubur sebagai taman daripada taman-taman surga, selapuq keluarga saq meninggal niki tejariang kubur sebagai taman daripada taman-taman surga, diangkat derajatnya, dihapus segala dosa-dosanya, diterima segala kebaikan-kebaikannya, ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang terbaik. Kemudian keluarga sama seirup, mudah-mudahan segala hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur fi taatillah, murah rezeki yang halal serta barakah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sekedar niki atur tiang, atas segala kekurangan dan kekhilafan mohon maaf. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.